Arkadaşlar araç buzdolapları stoklarımızda 15 litreden 55 litreye kadar tek kapak, çift kapak, tek kontrol, çift kontrol bütün modellerimizde mevcut. Bu sene yeni getirdiğimiz Evkamp modelimiz çift kapaklı, çift kontrol. Çok şık bir model. Şu şekilde içerisinde çakmakla çıkıyor. Direkt çakmakla çalıştırıyorsunuz. Şurada soda bira açacağı var. Pratikçe kullanabiliyorsunuz. Burada dilendiğinde ek batarya alınıp bataryayla çalışabiliyor. Yerimiz İzmir Işıkkent'te 0545 838 3020'den ulaşabilirsiniz.